Hi, enw i yw Phill Jones a dwi'n mynd i sôn am sut mae'r cymdeithas wedi galluogi fi i gael annibyniaeth yn y mywyd personol. Ges i'n geni 26 wsos yn fuan yn Ysbyty Glan yn Bangor. O'n i mond yn pwyso 1 pwys 11 ounce. A tha dweud bod ni'n pwyso llai na bag o siwgr. 2 oed o'n i ar y pryd pan ges i yn diagnosio fan am golwg. Teulu a ffrindiau nath ffeindio allan. Sgen i ddim golwg ymylol o gwbl. Dwi'n mond yn gweld trwy canol fy llygad. Nes i ysgol gynradd, ysgol yr Hendra yn Gaernarfon, pan o'n i'n 5 oed. Nathon nhw ddod â athrawon arbenigol i mewn, jyst i asesu fi. Yn ddiweddarach wedyn, yn rhyw 2011-12, nathon nhw ofyn tha Cymdeithas y Deillion Gogledd Cymru os ni'n gallu mynd draw yna i weld be oedden nhw'n gallu gynnig i fi o ran adnodda, i weld be fysa'n gallu helpu fi yn yr ysgol gynradd. O ran mynd i'r ysgol uwchradd, oedd o'n her. O ran neu ffrindiau, fwn yn byd, o'n i'n berson reit unig i gychwyn efo un ysgol. O'n i'n gyfforddus yn jyst bod a ben hun, a wedyn blynyddoedd yn ddiweddarach nes i fagu hyder i ddod yn neud ffrindiau. Un o'r staff nes i fondio efo yn yr ysgol oedd prifleisydd y band bwncath Ysbyty Glan, oedd yn un i fi. Mae'r bond di para hyd heddiw, rili. Oedd yn un clen, cyfeillgar, barod i helpu bob amser. Do'n am byd yn draffath iddo fo gwbl, o ran addasu gwaith os oedd o angen i wneud, oedd yn neud o syth. Ar ôl darfod yr ysgol uwchradd yn 2019, yn 2015, nes i gorwyd yr penderfyniad, un o'r penderfyniadau anodda mywyd i, o symud i Lloegr, i goleg arbenigol Coleg y Deillion, Royal National College for the Blind yn Hereford. Do'n na neb arall yn siarad yr iaith Gymraeg yna, a ni'n teimlo'n unig uffernol. O'n i'n gael ymwlio achos bod fi'n siarad yr iaith dwi'n ei garu. Dwi'n un o'r pobol na sy'n meddwl dylia pobol efo'n amgolwg gael y dewis o ydy nhw isio mynd i wlad arall i astudio addysg bellach achos o'n amgolwg, dim gorfod mynd achos bod yr adnoddau ddim ar gael. Mae'r profiad yna geis yn y goleg wedi troi fi o hogyn distaw, hogyn ofnus, di troi fi mewn i ddyn ifanc hyderus sy'n yn fodlon rhoi cynnig ar rwbath di mynd. Ers rhyw 2 flynedd a hanner ran, dwi'n gweithio yn swyddfa Phill Jones sy'n gyfreithwyr yn Gaernarfon ar y maes. Y swydd dwi'n ei wneud ydy derbynnydd. Yn ogystal o hynny, dwi'n atab y ffôn a bwcio apwyntiadau i mewn. Mae o erbyn hyn yn rhan hanfodol o dîm Phill Jones. Mae o hefyd wedi gwneud ffrindiau yma, partneriaid a hefyd y staff. A dwi'n meddwl bod hynny wedi bod o fydd i Phill. Mae'n bleser cael ei gyflogi fo yma. O'n i wedi cychwyn yn chwarae snwcer a nes i ymuno efo World Disability Billiards and Snooker sy'n rhoi cyfle i bobl efo anabledda i gystadlu mewn cystadlaethau a draws y wlad, a draws Prydain, a draws Ewrop. Ond erbyn hyn dwi'n chwarae'r pŵl just yn y gyngrair rhwng Caernarfon. A hefyd dwi'n canu ar y penwythnosau'n gyhoeddus. Dwi'n gigio'n gyson mewn tafardau lleol achos bod fi wedi dysgu gitar. Canu am gwering Cymreig dwi'n ganu, covers, gan rai o fandia poblogaidd Cymru. O ran dysgu'r gitar, mae wedi bod yn broses hir, broses anodd, achos o'n amgolwg gen i, diolch yn bosib i fi ddarllen cerddoriaeth. Dwi'n dysgu fo o ran cliw. Mae o i gyd amdan y muscle memory. Yn hyn, mae o'n fatha bod chdi'n pwyso botwm automatic, really. Mae o'n just digwydd. Unwaith dwi'n pigo gitar fyny, mae o'n dod i fi'n syth, chi. Y person sydd wedi gael fwy o ddylanwad ar y mywyd i, a dwi'n meddwl fo fydd am byth, dwi'n meddwl ydy neb llai na Ysbyty Glan oedd yn un i fi yn yr ysgol uwchradd. O ran y band, mae'r band i gyd yn gefnogol. Mae'n yr un mor gefnogol a be ydy Ysbyty, i fod yn onest. Mae'n i gyd i jyst cymeru fi fewn.
fatha o daniadau un. A jyst rhoi fi ar ben ffordd o sut i gychwyn gigio'n gyhoeddus a balli. Dwi wedi cael tattoo o'i enw ar mraich a logo'r band ac yn y blaen. Mae'r gefnogaeth dwi wedi cael gan y gymdeithas wedi helpu fi'n enfawr o ran hyder a galluogi fi, jyst bod yn berson normal, really. So, yr un efo speech, da ni eisiau dde. Mae cael gweithio efo Phill a bod yn rhan o'i ddatblygiad o hogyn ifanc swil i'r dyn hyderus ydio erbyn rwan. Di bod yn blesar. Mae ei agwedd o tuag at dysgu sgiliau newydd ac cymeryd cyngor ag adborth yn esiampl gwych i blant a pobl ifanc ar sut i fyw bywyd gyda'r amgolwg. Maen nhw wedi galluogi fi i gael annibyniaeth o ddydd i ddydd yn y mywyd personol. Mae gen i ddiolch mawr i Steve, Dafydd a'r criw yma. O blaen o'n i'n berson swil, i'm yn rili neud llawer o bobl i'w dyrnos efo chdi, o'n i'n cadw at yn hyn. Fyny hyd heddiw, dwi jyst byw fy mywyd mor exciting a bosib. Gen i mond diolch i'r gymdeithas, achos hebdda nhw a'r holl deulu a'r ffrindiau, swn i ddim y person fyswn i heddiw yma. Hoffai Phill atgoffa pawb sydd yn cael unrhyw drafferth gyda'i golwg bod Gymdeithas y Deithlion Gogledd Cymru yma i helpu bob amser, bod bynnag yr anhawster, mawr neu fach. Gesir cysylltu â ni drwy alw i mewn i'r ganolfan adnoddau yn 325 Stryd Fawr Bangor neu drwy ffonio ar 01248 353 614. Diolch yn fawr iawn i ti eto, Phill.